Cappotto a cambiale di Mario Montefusco. 'A piglio, 'a tengo mente, 'a smalerico, ma po' ce metto 'a firma e tutto è fatto. Si nun ce stesse chistu mezzo, dico, chistu cappotto comme me l'accatto? M' 'o sceglio mmiez a tanto a via Medina, appiso 'o chiuovo, ncopp' 'a na stanfella. Tra giubba 'e panne e ferze 'e musullino, accatastato ncopp' 'a bancarella. Naturalmente è usato, nun è nuovo. Songo nu povero ommo, so' statale. M' 'o metto ncuollo e dint' 'a sacca trovo, ammappuciata e vecchia, na cambiale. Aggio capito 'a storia 'e stu cappotto, è nato tunno e nun more quadrato. S'accatta comm' 'e pizze ogge a otto. Stu puveriello è proprio disgraziato.